How many discounts does USAA Auto Insurance offer? Too many to say here. Multi-vehicle discount, safe driver discount, new vehicle discount, storage discount, legacy. How many discounts will you stack up? Tap the banner or visit usaa.com/auto discounts. Restrictions apply. It's tax season, and at LifeLock, we know you're tired of numbers. But here's a big one you need to hear. Billions. That's the amount of money in refunds the IRS has flagged for possible identity fraud. Now here's another big number, 100 million. That's how many data points LifeLock monitors every second. If your identity is stolen, we'll fix it guaranteed. One last big number, save up to 40% your first year. Visit lifelock.com/podcast for the threats you can't control. Terms apply. Helo, noswaith dda a chroeso I podlediad Rygbi Cymru, lle mi fydden ni'n edrych ymlaen at y gêm Ffrainc sydd I ddod ar dydd Sul, ond hefyd wrth gwrs edrych yn ôl ar y gêm a'r colled mawr unwaith eto I Loegr yn yr Allianz, a hefyd edrych ar yn obeithiol at y dyfodol gyda Cymru dan ugain yn gwneud rhywfaint o perfformiad yn erbyn Loegr yn Franklin's Gardens. Gadewch I ni ddechrau ac hyn o'ma mae dyn ni 2 dyn dwl yn y cell cosp, ond gobeithio fe gewn ni mwy o effaith na rhai penwythnos diwethaf. Noswaith dda I ti, Andrew. Noswaith dda, Daf, sy'n oed ti? Iawn, oce. Beth yw teimladau chi dros yn adlewyrchu ar y gêm mawr diwethaf yn erbyn Loegr? Yn ffodus, sa'n credu bod lot o bethau positif I ddweud. Cafon ni ei drechu'n eitha cyfforddus yn anffodus. Y peth gweitha yw meddwl pawb yn disgwyl yna. O'na rhyw rhan o fi yn meddwl cyn y gêm. Os ni'n sgorio gyntaf, falle bydd rhyw siawns o fel taro nhw yn gynnar, ond fi'n meddwl esgusodwch fi. Fi'n meddwl nath y gêm jyst chwarae mas fel y pawb yn disgwyl a pawb bod yn pryderu mynd I ddigwydd. Beth chi'n meddwl am y gêm? Fi'n credu chymod yn lot o WhatsApp groups nes I roi rhyw fath o sgôr, a fi'n credu nes I dweud rhywbeth fel 46 I 18 neu rhywbeth, yn obeithiol rhywfaint. O fewn y stori na, bydden ni wedi bod yn obeithiol, fel ti'n dweud, chymod, trio sgorio gyntaf, cael rhyw fath o foothold yn y gêm, a wedyn ar ôl awr efallai yn gwybod bydde'r bench Loegr yn dod ymlaen ac falle wneud y gwaniaeth ac yn gorffen yn gryfach, fel sydd wedi bod y stori gêm fel yr Ariannin, Zel Newydd, ambell I gêm llynedd, chymod, ond chymod, y sgôr yn ddim yn debyg, ond oedd y sgôr yn garedig iawn I ni, fi'n credu, gallu wedi bod yn 60 pwynt gyda nifer o, chymod, 7 cais I 1. So mae hwnna'n ystadegau gwael iawn. O fewn hwnna, fi'n credu oedd yn gêm dda I wylio, os o'ch chi'n neutral. Oedd y gêm ddim llif i'r gêm, lot o cicio. Ni'n mynd I dod at hwnna nawr, ond chymod, trio adlewyrchu a ganolleiddio fe, chymod, oedd e'n eitha depressing, really, ond byddwn ni'n meddwl, mae rhaid rhywfaint gwneud ymdrech I wella 3 elfen o'r gêm. O'n I wedi meddwl am os o'n I wedi gallu gwella'r disgyblaeth, chymod, the ideal world of y disgyblaeth, y gwrthdrawiadau a'r gêm cicio. Fi'n credu mae'n anodd iawn I gwella'r 3 na gyda'r carfan sydd gyda ni, ond o leiaf gyda'r disgyblaeth, y ffordd wnaethon ni roi ciciau cosb I ffwrdd yn gynnar yn y gêm, o'n I ddim o dan pressure. Oedd e ddim petai bod ni'n, nes bod yr 20 munud wedi dod a wedyn ni'n rhoi kick-cosp ar ôl kick-cosp o dan pressure gyda'r driving mauls. Ac erbyn ni, fi'n credu oedd 10 kick-cosp wedi cael ei roi yn erbyn ni anyway. Oedd y 3 neu 4 cyntaf yn sloppy. Fi'n credu oedd rhywun ar Twitter wedi rhoi cymhariaeth rhwng, fi'n credu taw Chesham oedd yn codi Pepper neu falle ffordd all rownd, ond wedyn
Daf Jenkins yn codi beard ac Yeah. oedd rhywun wedi gwneud y cymhariaeth. A i fod yn oll os, o'n i'n meddwl, be fi'n ei mae un yn amlwg yn penalty, a mae un arall yn eitha old school, a eitha streetwise amdano fe. Ie, oedd yn neidiwr, ond oedd e ddim amlwg fel wnaethon ni, chymod? Na, yn sicr. Yn meddwl oedd yn diddorol, siŵr o fod ni'n mynd i siarad am gêm dan ugain nos Wener, ond nath nhw trafod am meddwl hanner amser, nath tîm Lloegr dan Dafydd rhoi lan rhyw 8 kick-osp yn y hanner gynta, a nhw'n trafod nes oedd y gêm na bod 10 yw'r rhif ideal, a wedyn fel yn dweud yn hanner gynta y gêm y dynion a'r ddydd Sadwrn, oedd bron 10 ar ôl 20 munud, sy'n just ddim digon dda i fi. A fi'n meddwl fi'n cymharu tîm Cymru presennol i fel oedd yr Eidal yn chwarae rhyw 5 mlynedd yn ôl. Ond falle mae'n recency bias fan hyn, ond sa'n cofio tîm yr Eidal rhoi lan gymaint o gicio gosb yn y 20 munud gyntaf fel oedd Cymru wedi a dydd Sadwrn. Oedd na weithiau perfformiadau gen yr Eidal ble oedd nhw'n chwarae eitha dda yn yr 20 munud gyntaf, ddim fel blown away fel oedd yn teimlo ar ddydd Sadwrn i Gymru. A fi'n meddwl un positif o fi'n gweld oedd, mae ddim wir yn positif, ond fel chi wedi dweud bod fainc Lloegr mod cryf a nath ni ddim cael effaith mawr pryd nath nhw'n dod mlaen, ond oedd y gêm dros o erbyn hynny. Felly i'n meddwl just foot off the gas iddyn nhw. Ond fi'n siŵr o fod os oedd y faint i troi lan fyna, gallu di bod dros 60 pwynt fyna. Ie. Fi credu pe bai Cymru wedi sgorio mwy o pwyntiau, a pe bai Cymru wedi dangos bod nhw'n beryglus o amgylch y cae mwy, bydde mwy o dwysedd yn y gêm o ran beth oedd rhaid i Lloegr wneud. Achos o'n nhw wedi gwneud lot o camsyniadau, esgeilus, really. A fel gêm cyntaf, o'n nhw wedi gwneud cymaint o camsyniadau ac unrhyw un arall bydde wedi gwneud. Ddim yn perfformio da ganddyn nhw. A rhywun yn sgorio hat-trick mewn gêm rhyngwladol, fel nath Arundel, bydde'r hat-trick na ddim wedi ymddangos ar highlight reel unrhyw un. Dab downs oedden nhw, i bob pwrpas. Ond doedd Lloegr ddim wedi chwarae'n dda, doedd ddim rhaid i nhw chwarae gyda unrhyw dwysedd, ac felly doedd dim awydd a doedd dim ysbryd yn y gêm yn gyffredinol i'r mainc i ddod ymlaen i wneud unrhyw beth. Felly, oedd e'n gêm wirion, oedd e'n gêm anodd i wylio. Doedd dim gobaith, o'n i'n teimlo. Mae Cymru Lloegr wastad yn mynd, dylse Cymru Lloegr wastad bod yn gêm anodd yn yr hanner awr gyntaf, gyda lot o gwrthdrawiadau. Ambell i penalty, ffain, ond bach yn cagey a neb yn ildio unrhyw beth. Ond wnaethon ni ildio mor hawdd, mor gynnar, oedd y gêm ar ôl 5 munud, ddech chi jyst yn teimlo bod dim ysbryd yn y gêm o gwbl, a oedd yr egni jyst wedi signo i ffwrdd o'r chwaraewyr, chymryd? Na, yn sicr. O'n i'n meddwl, fel nes i ddweud, eisiau taro nhw'n gynnar, a just, dim obaith o'na, ar ôl bron 2 munud. Fel oedd y kick-offs bod ni wedi rhoi lan yn y lein, yr un gyda Dafydd Jenkins o'ch chi'n sôn am. Oedd e just, pych chi'n gweld hwnna, chi'n meddwl, mae just ddim yn dydd Cymru heddi. A enwedig, o'n i'n meddwl, mae'n hawdd i ddweud hynna ar ôl golli, ond o'n i'n meddwl y dyfarnu ddim yn gret. Oedd sut oedd, meddwl ni heiddi lot o gicio gosb bod ni wedi rhoi lan, ond oedd y bach yn anodd i weld, fel chi sôn am, cymharu y peth Chesham, y ffaith bod Lloegr heb wedi cael kick-offs fyna. O'n ni ddim yn cael ei trin yn gywir, a fi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth sy'n effeithio
tîm fel Cymru a fel ni'n gweld gyda'r Eidal, bod na fel interpretations wahanol i ddyfanwyr. Chi angen neud gymaint, chi angen neud yn amlwg bod chi'n chwarae yn squeaky clean bron. A ni jyst ddim wir fyna o gwbl. A fi'n pryderu hefyd os mae'na gêm nawr ymhen yr wythnosau nesaf, os mae yna sefyllfa fel na, ble ni'n agos mynd mewn i fel 20 munud olaf, ni'n mynd i dioddedd o'r ffaith fod trwy gydol y pencampwriaeth, ni falle mynd i bod yn chwarae ar yr edge, ble ni tîm sy'n wastad rhoi lan gymaint o giciau cost. Mae'n mynd i effeithio ni mewn gêm agos yn y dyfodol. Ie. Un elfen arall fi'n teimlo sydd un ardal o'r gêm o'n i'n becso am ac yn peri gofid am oedd y gwrthdrawiadau ar ardal y dacl. Chymod y ffaith bod ni ddim yn cario'n drwm iawn, o'n i ddim wedi pigo'r reng ôl oedd yn mynd i gystadlu mewn fel am. O'n i wedi pigo 2 byddwn ni am y gêm rhyngwladol. Mae Colled tîm bach o'r un peth, dwi ddim yn un clasurol fel Tiperick neu Harry Deeves, neu hyd yn oed rhywun fel Nafidi neu Thomas Young. Mae bach o hybrid, lle mae fe'n eitha tal, mae fe'n eitha mawr, mae fe'n dda mewn sawl peth, chymod. Ond byddwn ni ddim yn dweud bod y ddau'n yn clasurol yn open sides, ond dyn nhw ddim yn test blind sides, chymod. So i roi y ddau yna, o'n i'n teimlo bod ni ddim gyda y cydbwysedd yn y reng ôl. Oedd tîm bach o trafodaeth yn y wasg, a ni ddim yn gwybod os o'n nhw'n gwybod rhywbeth, neu yn amlwg o'n nhw jyst yn dyfalu, bod nhw'n mynd i ddewis neu lle Daf Jenkins neu Rhys Davies ar y blind side, i gael bach mwy o maint catl, chymod, yn y reng ôl. Byddwn ni ddim yn erbyn hwnna, os chi'n sôn am chwarae erbyn Loegr i ffwrdd. Just i ni'n syw bod chi'n ennill ambell i brwydr ar y llawr, neu gwrthdrawiad yn yr driving mauls, y bydde felly bach mwy o bwysau. Ond i fynd gyda'r ddau yna, ni'n meddwl bod hwnna'n gamble mawr. Nath e ddim talu ffrwyth o gwbl. A chi'n gallu gweld hwnna yn ystadegau, mae post-contact meters Loegr 330, ni 224. Chymod, treian fwy na ni. Neu ni'n treian llai na nhw. Chymod, mae hwnna'n neud bywyd yn anodd iawn. A hefyd, un wath na hwnna yw'r dominant tackles. 16 i Loegr, 5 i ni. Chymod, mae hwnna'n anodd i dderbyn pan ych chi'n meddwl am Cymru versus Loegr. Chymod, dyle bod y boys yn hyrddio mewn ac yn neud rhywfaint o effaith. A wedyn line breaks 12 nhw a 6 i ni. A probably y line breaks fyna, byddwn ni'n dweud oedd Zamet yn gyfrifol am hanner o'r reina, gyda ambell i rediad fe. Wnaethon ni cario'r bel 88 ac nhw cario'r bel 121. Wel, unwaith bod chi'n ildio yr ystadegau yna, mae'n mynd i fod yn anodd iawn i gyrraedd y rycs ar y trod flaen, i wneud effaith yn y rycs. A wedyn chi'n ildio penalties a bod cam sefyll a... So mae rygbi'n anffodus i rai, mae'n 2 elfen o rygbi, yw pobl ddim yn hoffi ar un o bryd, a hwnna yw yr gwrthdrawiadau, the collisions, a'r gêm cicio. A wnaethon ni colli'r gwrthdrawiadau. Be chi'n meddwl am y gêm cicio ni? A nhw? Wel, fi'n meddwl oedd sa'n siŵr be i fod yn onest. O'n i'n disgwyl bod yn mynd i fod yn gêm lle os o'n i am gystadlu mewn unrhyw ffordd, bydd angen i ni gicio'r bil lot. A fi wedi gweld lot o bethau fel Twitter, ble mae pobl wedi rhoi comments a ddweud bod erbyn Ffrainc ni angen stopio cicio a canolbwyntio ar gêm rhedeg sydd ddim yn mynd i weithio o gwbl. Yn sicr yn erbyn tîm fel Ffrainc. Ond, ie, fi'n meddwl
o'n i'n siarad gyda ffrindiau, oedd George Ford bron wedi cael armchair oed, fi'n meddwl, ar y degau, oedd y gêm wedi cael ei chwarae fel yn union bydd rhywun fel George Ford eisiau'r gêm gael ei chwarae, a dde bron yn hawdd iddo fe ar degau. Ond o'n i'n meddwl oedd Rhys Amet wedi chwarae yn mor dda a mae'n posib chwarae mewn gêm fel yna. Yeah. And Go on, sorry. Jyst yn wedig wrth ystyried sut mor wael oedd Gymru yn y hydref o dan y bêl uchel a gyda Blair Murray yn chwarae cefnwr, mae'n well. Fi'n gwybod mae Rhys Amet wedi bod yn chwarae cefnwr lot tymor yma, falle ddim y cefnwr mwyaf naturiol, ond o'n i wedi gweld lot mwy o obeth yn Rhys Amet na Blair Murray yn y hydref. Mae un ystadegau, mae un ystedag, sori, lle mae Loegr wedi cicio 1,332 metr yn y gêm. Okay? A wnaeth Ford, oedd e'n gyfrifol am 980 o'r metrau yna, 75% o'r metrau o'r bellter. Oedd fi credu, welys i bod e'n gyfrifol oedd i bellter ar gyfer taledd 10 metr pellach na unrhyw un arall yn ei cicio fe, yn gyson. Zamet i cicio 330 metr, Thomas Williams 417 ac Edwards dim ond 282. Roedd kick ratio ni yn wahanol, roedd Loegr am bob 4 pas oedd 1 kick, ond i Gymru bob 2 pas 1 kick, na mae hwnna'n rili isel. Gan ystyried bod Cymru wedi pasio fe ar hyd y llinell rhywfaint a wedi offloado mwy, nath Cymru offloadio tua 10 gwaith fi credu uwch na Loegr, ond mae hwnna jyst yn dangos bod Thomas Williams wedi cicio lot cyn pasio. A yr un sydd yn diddorol iawn bod Ford wedi cael y bêl i bawnsio 35% o weithiau ac i gymaru â hwnna Edwards 0. So nath e ddim cael y bêl i bawnsio unwaith, nath e ddim ffindo'r gwair fel petai. Pan i chi'n ystyried wedyn y pellter oedd e ddim yn cael, fi'n credu, wel, doedd e ddim yn cael y bêl i bawnsio, ond hefyd oedd e'n cic o'r bêl i touch. Okay, so dan pressure, cic o'r bêl, last gasp, chymod. A dyddiau yma, chi ddim yn really cico i touch lot. Os chi'n gallu gael y bêl yn agos at y touchline, a bod rhywun yn meisi fe, mae hwnna, chi'n derbyn hwnna fel lleoliad eitha tidy fel exit, achos chi'n gallu rhoi bach mwy o pressure yn nhw, os chi'n gallu, ond y ffaith bod ni ddim yn cael pellter a'r cicio ni ragor, a fi yn cofio, nôl yn y tîmau da ni, bydde backline ni gyda big siege gun kickers fel Halfpenny, Foxy, Mike Phillips, Bigger, Liam Williams, oedd boys yn gallu cicio yn bell, pellter ar ei cicio nhw. Hyd yn oed George North pan oedd e'n cicio, oedd e'n gallu cael pellter ar ei cicio. A mae Zamet, fi'n credu mae'r potential i Zamet i ddatblygu gêm cicio fe, ond ni yn stryglo yn y canol i ffind o pobl sydd wedi gallu cicio'n bell. Yn amlwg Edwards, mae'n dyn fach, ond mae Ford yn dyn fach hefyd, so mae'n rhywbeth sydd angen dod gyda'i fedrwyd. So oedd gêm cicio ni, mae hwnna i bob pwrpas, ni ddim yn mynd i gallu datrys hwnna yn syth, yn enwedig y gêm cicio pellter. Ni wedi mynd, eithon ni i ffwrdd ychydig o kick to contest, a wnaethon ni trio cicio nhw yn ôl. Ond mewn ffordd, ni wedi gwella rhywfaint o hwnna, lle ni ddim yn colli popeth, fel wnaethon ni'n erbyn yr Ariannin a Seland Newydd, a Japan. Ond wedyn, ni wedi newid y stael o cicio i falle cicio yn fwy pell, a wedyn gwasgu lan y cae, ond ni ddim yn cael digon o pressure, ni ddim yn cael digon o bobl lan y cae, achos ni pellter ni ddim yn digon bell ydy e. Na, yn union.
o'n i'n mynd i gofyn, ti'n meddwl erbyn Ffrainc, a ni'n cael, mae lot o drafod wedi bod yn sôn am Ben Thomas, a fi'n gwybod mae'n pêl-droedwr, ond mae falle ddim yn fel pêl-droedwr mor naturiol a rhywun fel Joe Hawkins. Ti'n meddwl cael Joe Hawkins mewn fel rhif 12, fel opsiwn well i just boot the leather off of it, fel maen nhw'n dweud? Wel, os ni'n chwarae, mae'n anodd yn gwybod, a fi'n credu bydd Sheret yn cadw at y cydbwysedd mae wedi trio, lle mae ball player yn chwarae 12. Okay? Os taw hwnna yw, a fi'n credu, dwi ddim yn gweld Tandy, Sheret a'r gweddill yn ildio y steil ar ôl un gêm. Fyddi, maen nhw'n gwybod, dyma sut i ni moyn chwarae, mae rhaid i ni penderfynu ar y tacteg. Ie, mae rhaid chi newid y tacteg yn nuances rhwng gêm i gêm, ond dyma beth i ni moyn neud. Dyma siap y tîm. O fewn siap y tîm na, ni gallu gwahanu rhywfaint. Fi moyn ball playing 12. Mae Sheret yn ffyddiog fi'n credu gyda hwnna. Os taw dyna'r penderfyniad, byddwn ni'n bersonol yn mynd am Hawkins yn seiliedig ar ôl un gêm. Dwi ddim yn credu bydd hwnna'n digwydd. Fi'n credu bydd nhw'n parhau gyda Ben Thomas. Ni gallu dod at y team selections i mewn munud, ond dyna beth fi'n credu sydd mynd i digwydd. Nawr, yn bersonol, os oedd rhaid i fi dewis y tîm, a fi'n falch bod dim rhaid i fi, ond byddwn ni yn rhedeg y tîm gyda blank canvas, byddwn ni'n dod â pobl arall mewn anyway. Byddwn ni ddim yn dewis y sgwad. Byddwn ni'n edrych am rhywun fel Reffel, chymod, Moriarty, pobl felly. A byddwn ni ddim yn chwarae'r fath o balance na, falle, ar adeg hyn. Ond wrth gwrs, nid fi sydd yn penderfynu yr meddylfryd a'r athroniaeth tu ôl y ffordd i hyn. A fi'n credu mae'r athroniaeth a'r teimladau yna yn mynd i aros yn gyson. A maen nhw'n mynd i parhau gyda'r balance yna, gyda Edwards a Thomas fi'n credu. Efallai nhw'n ddod â Watkin mewn, ond chi yn colli bach o cyflymder, chi'n colli pwer, achos mae James yn boi mawr, mae'n boi... A fi'n credu, yn anffodus i fe, oedd rhaid i fe dod off y cae pan oedd rhaid i ni tynnu rhywun off am y scrums. Felly doedd e ddim wedi ware'r 80 neu gêm llawn ta beth, ond mae ystadegau fe wedi bod yn eitha ffafriol o ran faint o metrau nath e cario. Fi'n credu gafodd e bêl 3 gwaith, fi'n credu, a nath e cario'r bêl. Fi'n credu taw falle o dan Zamet a falle un arall, fe sydd gyda'r metrau y fwyaf. Un peth byddwn ni yn dweud yn edrych ymlaen at y gêm Ffrainc, achos falle dylen ni segwe o mewn i hwnna nawr, dyw Jala be ddim yn hoffi cicio'r bêl. Gafodd e'r bêl, fi'n credu y ffigwr yw, cafodd e'r bêl 9 gwaith, fi'n credu, a just cico fe falle 4 gwaith, fi'n credu. Bydd rhaid i fi check o hwnna. Ond, na, sori, fi wedi ffindo fe. Cafodd e'r bêl 13 o weithiau, a nath e cico fe 4 gwaith. A un ohonyn nhw oedd Mark. Nath e jeglo. A pe bai wedi dal yn lan, bydde fe, so'n credu bydde wedi cico fe. So, dyw Ramos ddim yn hoffi cicio. Mae'r gweddill yn, dyw Jalabé ddim yn cicio llawer. Dyw Pont kicks the leather off it. Yn credu dyw Pont dwi'n cicio fe 19 o weithiau. 14 ohonyn nhw yn box kick. Ond nath dyw Pont cael allan o'r 19 gwaith cicio, nath y bil bounsio 7 gwaith i dyw Pont. So mae fe'n ffindo gwagle, mae fe'n ffindo gwaith. Hyd yn oed ar box kicks, mae'n gallu symud pobl o gwmpas a roi yn union lle mae fe moyn. So mae ymrywiaeth enfawr gyda sawl person sy'n cicio yn tîm Ffrainc, a sut maen nhw'n cicio. Maen nhw'n defnyddio grubbers, maen nhw'n cicio ar draws cae, mae box kicks dyn nhw, maen nhw'n cicio hir, long and on. So mae'n sawl ymrywiaeth gyda nhw, sydd yn codi pryder i fi am y ffordd maen nhw'n gallu cicio. Ond mae rhaid i Cymru jyst bod yn manwl gywir. Mae yna gwahaniaeth rhwng chwarae yn Paris a chwarae ffwrdd yng Nghymru.
Ond, chymod, gallai hwn mynd yn wael iawn i Gymru, achos fel fi'n deall, mae'n rhywbeth fel 10,000 o tycynnau heb cael ei werthu eto, neu falle mwy. Ie, fi wedi glywed debug hefyd. Ie. Mae'n Meddwl, just sôn hefyd. hefyd. Rhoi golau arall, fi'n credu. Just sôn hefyd am y cicio, mae'n mynd i fod yn gêm bwysig i Rhys Samet hefyd, gyda sut profiad yw i fod yn cefnwr oherwydd. Fel chi'n dweud, mae'n ddim yn cico lot o'n i bai am Dupont, ond chwaraewr fel Jari Ben, caru chip and chase yn enwedig erbyn am ddiffyn sydd profi ddim yn set. So mae'n mynd i bod yn tasg anodd i Rhys Samet DCL a falle i raddau Thomas Williams fel sweeper i just sicrhau bod ddim wir opsiwn fyna i Jari Be wneud be mae'n wastad wneud i bod yn top 14 yw just fi'n pryderu hefyd gallu fe fod yn just absolute just clean sweep bron gyda sut maen nhw'n chwarae maen nhw heb di mynd mor gryf a gallu nhw mynd, ond ar un adeg mae gymaint o dwysedd yn tîm Ffrainc ar hyn o bryd bod mae ail tîm Ffrainc dal yn tîm dda, a mae dal chwaraewyr arferchol hwnna fel Dupont yn amlwg. Beth chi'n meddwl yw yn ei fod y sgôr DCL? O'n i'n mynd i ddweud, un peth arall diddorol, mae Beli Biari cico'r bel 4 gwaith, chip and chase, a mae fe'n gallu neud e top speed, so mae hwnna'n mynd i fod yn anodd. Y sgôr di Sadwn, hoffwn i feddwl bod ni'n gallu cadw fe am awr. Chymod, y tuedder yw what France will turn up fe, chymod, rai fi cadw hwnna'n mynd. Ond mae Ffrainc yn dieddol o colli diddordeb weithiau yng nghanol gemau. Wnaethon ni weld hwnna gyda Iwerddon. Beth bynnag sy'n digwydd gyda Cymru. Fi'n gobeithio wnaeth Cymru dod mas and they come out swinging. A fi'n credu mae rhaid i nhw. Chi ddim yn gallu bod mor insipid a gwan a wnaethon ni yn y 5 munud gyntaf, y 10 munud gyntaf, dim tan oedd dim, angerdd oedd dim, awydd i wneud unrhyw beth. Os ni'n rhoi ciciau Cosby ffwrdd am high shot neu rhywbeth, falle twp yw e, pethau fel escort na, y nonsens na gyda'r llinell, y driving maul, y lifter, pethau bach fan, maen nhw'n cheap, that's a cheap 50 metres down the field, chymod. Heb unrhyw casualty, chymod. So, fi'n credu mae rhaid i Cymru dod mas gyda brwdfrydedd. Mae rhaid nhw herddio mewn i nhw, fel ti'n dweud, mae rhaid i gael penalty cynnar. Chymod, hefyd, o'n i'n meddwl bod e'n really stupid. Chi yn Twickenham, i ffwrdd, mae penalty, kickable penalty gyda ni, a ni'n mynd am y cornel, yn gynnar yn y gêm. Yn bersonol, dylen ni, a fi'n credu mae hwnna wedi dod o'r stands, achos doedd Cymru ddim yn dewis i cicio i pist yn yr hydref. So mae rhaid i ni dechrau'n gryf, mae rhaid i ni dechrau gyda angerdd. Os ni'n gallu cadw e'n gêm agos a bod yn cael nhw yn teimlo rwystredigaeth. Os ni'n gallu cadw fe bod nhw'n sgorio 40 rhywbeth a bod ni'n sgorio 3 cais. Mae'n gêm agored. Y broblem yw gyda Cymru, y broblem yw gyda Ffrainc, mae rhaid i chi wneud yn arm wrestle. Chi ffili fforddio gadael nhw i wario fel yr Harlem Globetrotters mewn erwau o wagder, o wagleoedd. A mae rhaid i ni bod yn ei wynebau nhw. Cwpl o flynyddoedd nôl o dan PVAC, nath Dupont cael absolute hawle yng Nghymru. Fi'n credu taw 9-8 o dde, ac roedd Tipperick falle wedi drop o pas yn y symudiad olaf ar y hanner ffordd, neu rhywbeth i digwydd ar y hanner ffordd lle byddwn ni wedi cadw mynd am penalty. Ni'n athsgorio un i cais, fi'n credu. Meddwl fe'n Foxy nath gollio am y pêl. Falle. So,
chymod, ni wedi yn y gorffennol, wrth gwrs, oedd Pifac yn dda iawn yn dewis y tacteg yn erbyn y tîm y gwrthwynebwyr. Fi'n gobeithio bod hwnna gyda ni rhywfaint, ond fi'n teimlo bod ni'n trio datblygu stael yn lle newid pethau i siwto'r gwrthwynebwyr. So fi ddim yn gwybod, chymod, os fi'n gallu cario 40 rhywbeth i falle 3 cais, os ni'n gallu bod yn agos at 20 pwynt yn erbyn Ffrainc, fi'n credu bydd pobl yn teimlo bach o ryddhad. Byddwn ni ddim yn hapus gyda hwnna, achos fi'n credu mae'r sefyllfa yn driennus. Dylen ni byth yn teimlo'n hapus am unrhyw fath o golled. Ond, chymod, os ni'n gallu cario 40 rhywbeth, ond fi yn becso bod yn mynd i dros 50. Di Saro? Ie, na, fi'n cytuno yn ffodus. Ni'n meddwl, os ni'n gallu cadw o dan 50, bydd hwnna'n just, sa'n mynd i ddweud yn dda, ond sgorio cwpl o ceisiau, bydd hwnna'n dda hefyd. A just caniatau bod rhyw fath o ysbrydoliaeth, mynd mewn i gêm yr Alban, oherwydd fi'n meddwl, mae Alban bach yn bogey tîm, ddim ond i ennill unwaith yn Caerdydd am fel 20 mlynedd diwetha. Ar ôl colled yr Eidal. Fi'n meddwl hyd yn oed os ni'n perfformio'n dda erbyn Loegr, mae hwnna'n falle, os ni'n perfformio dda yn erbyn Loegr pen wythnos yma, mae hwnna'n bron, fel ni'n dweud, cup final iddyn nhw. A falle ni'n gallu chwarae nhw wythnos nesaf, trio targedu gêm hwnna. A trio just, spoil the party, fel ni'n dweud. Ond just rhywbeth i geisio ysbrydoli y carfan yn gyfan, just cwpl o patrona neis, fi'n meddwl, a just cyd gwybod beth yw plan, i fod yn onest, a gobeithio cadw efo dan 50 pwynt. Cyn i ni symud i dewis y tîm, beth byddwn ni'n gwneud, dewch i ni troi at ymdrechion Cymru dan 20 lan yn Franklin's Gardens, wrth gwrs ennill hanner gyntaf hollol wahanol i hanner cyntaf Cymru ar y dydd Sadwrn, ac yn ennill ar y blaen 11-0, a popeth yn mynd o blaid Cymru mewn ffordd ac yn mynd, chymod, perfformio yn union fel o'n i'n gobeithio bydde tîm llawn, tîm dynion yn chwarae. Beth oedd teimladau ti, Andrew, ar hanner amser? O'n i'n meddwl, mae ddim yn gallu bod yn well i mynd mewn hanner amser 16-0 lan. A ni'n meddwl, yn gwybod nath Cymru curo Loegr blwyddyn diwetha, ond mae'n hollol wahanol mynd i ffwrdd i gymaru â gêm adre bydd yn full house yn Cardiff Arms Park blwyddyn diwetha. A o'n i'n meddwl yn sicr gyda'r tywydd a gyda maint y pac tîm Loegr dan 20, o'n i'n disgwyl falle bydd bach o arm wrestle ble bydd Loegr yn ennill yr arm wrestle yn wedig Tonga Weir taith tednaeth dod ymlaen, oedd e'n bwy masif am y chwarae dan 20. Ond fi'n meddwl yn gwych, ond just bach yn siomi wedyn wylio'r ail hanner. Beth chi'n meddwl am y ail hanner wedyn? Chymod, sawl perfformio da iawn o'n i'n meddwl, Osian Darwin, boi Glantaf, wedi chwarae'n dda iawn, Emmanuel yn y canol gyda fe. A hefyd, i fod yn dig, Deian Gwyn yn y reng ôl yn dda iawn. Felly mae digon o chwaraewyr y ddewol iawn yn y carfan yna. Ond fel sydd yn digwydd yn anffodus i tîm dan 20 a hefyd dan 19 Cymru yw mae'r dyfnder ddim yna i gario ymlaen o 55 ymlaen wedyn i diwedd y gêm. A mae'n gallu bod yn anodd iawn, chymod, nath Sean Davies arwain yn dda a lliwio'r chwarae yn dda iawn yn effeithiol, unwaith eto boi arall Glantaf. Ond unwaith bod nhw wedi gwneud ambell i newidiadau wedyn, oedd e ddim cweit yn digon da o ran y safon i barhau. Roedd na cyfle ar y diwedd, fi'n credu tua 5-6 munud i fynd,
i sgorio cais ychwanegol. Fi'n credu byddai hwnna falle wedi bod yn digon i cadw Loegr i ffwrdd, a bydde wedi torri calonau nhw hefyd. So, oedd e'n, chymod, fi wastad yn mwynhau gweld y tîm Danigen yn chwarae noson gynt, a pan maen nhw yn wneud, wrth gwrs, llynedd, wnaeth nhw curo Loegr. A mi'n credu mae yn wneud gwaniaeth i boes ifanc bod ni'n chwarae gartref. Mae tîm Danigen yn dda iawn eleni, ond mae boes ifanc Cymru wedi wneud yn dda iawn yn erbyn boes 4 ar 15 Ffrainc llynedd i ffwrdd yn yr haf. Felly ni'n cael gap rhywfaint ar un o bryd. Ond y broblem yw cynnal hwnna a cael digon o chwaraewyr o fewn y carfan i godi safon ac i cynnal y safon yna. Yng Nghymru mae dyn ni boes fel Tom Bowen a pob boes felly, a boi Emmanuel yn y centre. Maen nhw'n mynd i fod yn chwaraewyr da iawn dros Cymru yn y dyfodol, a ni'n mynd i gweld nhw, ni'n gwybod amdanyn nhw, ond mae angen ni ffind o'r boes arall hefyd i gefnogi hwnna. So, fi'n obeithiol am perfformiad da unwaith eto i Gymru. Fi'n credu nhw'n chwarae'n Gaerdydd eto, dyn nhw? Fi'n credu. Fi'n meddwl ambell gêm falle yn Casnewydd, ond Ond bydd hwnna'n neud gwahaniaeth mawr, fi'n credu. A fi'n credu ni wedi dioddef yn anffodus lan yn Parc Eirias, a bydd y Nick yn cysau fi dweud hwn, ond oedd e ddim yr un peth, oedd chi ddim yn gallu cael pobl lleol, y clybiau lleol o'r boes i gefnogi a gwneud sŵn a codi ysbryd yn yr un modd a chi'n gallu, achos mae Parc Eirias, mae'n bell i ffwrdd o'r cae, o ymyl y cae, a chi ddim yn cael y torfoedd mawr, a dyna'n amlwg pan maen nhw wedi symud nôl i wneud yn llefydd fel Rodney ac yn y Canning Park. So fi'n gobeithio newn nhw dda yn erbyn Ffrainc y gêm nesaf. Ydy e'n syniad nawr bod ni'n symud ymlaen felly i gêm Ffrainc. Ni wedi wneud rhywfaint ohono fe, ond falle dechrau gyda'r tîm byddwn ni'n dewis? Yn sicr. Mae'n mynd i fod yn anodd i gymharu â tîm byddai, fel ti wedi sôn am, gyda chwaraewyr fel Ross Moriarty sydd ddim yn y garfan, bydd well gen i weld rhywun fel fe chwarae. Ond fi'n hapus dechrau a gweld sut mae'n gymharu a beth bydd Tandy'n dewis. Ond yn y front row byddai'n mynd am Nicky Smith, Dewi Lake a Thomas Francis fel just bod na profiad fyna yn tighthead gyda Thomas Francis. A fi wedi gweld bod wedi bod yn gwneud media duties wythnos yma, felly siŵr o fod mae fe'n mynd i ddechrau. Pwy sori? Dechrau gyda... Thomas Francis, wedi bod yn gwneud media duties. Nawr, fi'n credu mae e'n mynd i switcho'r props. Okay? Oherwydd y turnaround. Okay? Oherwydd y ffaith bod carfan Cymru, ni'n gallu cydnabod bod y dyfnder ddim gyda ni, fi ddim yn credu bod ni'n gallu fforddio anafiadau a wedyn mynd at y trydydd prop. Felly fi'n credu mae e'n mynd i... Dwi ddim yn credu bod bydd e'n llosgi'r props cymaint. Fi ddim cweit yn siwr. So fi'n credu bydd e'n dechrau gyda Carey yn lle Nicky Smith. Yr unig peth falle bydd yn newid hwnna yw bod Nicky Smith wedi cael 10 munud o gorffwys yn gynnar yn y gêm, felly doedd e ddim wedi mynd mewn i'r coch os licwch chi, chymod? Ond fi'n credu bydd e'n dechrau gyda Carey, Dewi Lake, a wedyn dechrau gyda Thomas Francis, achos o Thomas Francis yw'r off the bench yfe. So fi'n credu maen nhw'n mynd i alternate o'r props trwy'r tournament i trio cael nhw at y diwedd heb unrhyw anafiadau. Achos mae props yn rhywle... Os ni'n cael anafiadau rhywle arall, mae'n mynd i fod yn anodd, ond os ni'n cael props, os mae anafiadau i props ni, Gareth Thomas yn dda iawn fel lwsed mae wedi profi yn y gorffennol. Mae'n dod nôl o anaf, so mae Gareth Thomas yn mynd i fod yn good deputy, beth bynnag sy'n digwydd. Ond fi yn becso bod ni'n
yn wedi gael y tight dead bod rhaid i ni wneud yn syw bod y ddau yna, achos bod ni wedi colli Azarat i'n barod, nid ni? Ie. Mae Sam Wainwright wedi bod yn... Sam meddwl bod wedi dechrau gêm i Caerdydd fel enni. Felly ti ddim wir eisiau chwaraewr fel Sam Wainwright yn erbyn yr Alban yn wythnos nesaf. Neu dod off y fainc. So fi'n credu Thomas Francis i ddechrau y tro hyn, a wedyn falle bod nhw'n edrych ar sut mae'n edrych, achos mae yna short turnaround wedyn agos achos mae'n gêm di Sul. Mae rhaid i nhw cymryd nhw'n mynd ystyried, bod dim teithio yr wythnos paratoi yna. So ail reng, beth bydde ti'n neud? Wel, o'ch chi'n sôn gynharach am falle Daf Jenkins neu Rhys Davies fel blindside o Sybrydion cyn gêm Loegr. Nes i ddim clywed unrhyw beth amdano hwnna, ond fi'n meddwl na Daf Jenks chwarae 6 yn erbyn Ffrainc 2 blynedd yn ôl pryd nhw yn y Principality. A so, ar ôl hwnna, fi'n meddwl falle, bydd werth wneud. Falle cadw y Daf Jenks a Adam Beard, ond falle byddai'n mynd am Rhys Davies, bydd 6 fyna. Oherwydd, sa'n siŵr pam wrth Rhys Davies ddim ar y fainc ar y penwythnos. Be bych chi'n mynd am, Daf? Byddwn ni'n mynd am Daf Jenkins a Beard, ail reng. Fi'n credu mae'r problemau sydd gyda ni yw ddatrys trwy paratoi, analeiddio a ceisio mynd eto yn edrych na wneud newidiadau. Byddwn ni'n cael Rhys Davies ar y bench i chwarae, a wedyn yn y reng ôl, yn bersonol byddwn ni'n mynd gyda McLeod fel 7, Wainwright, a wedyn dod y Cracknell mewn, fel y traddodiadol, blindside traddodiadol. Byddwn ni ddim yn surprised pe bai yn mynd gyda Cracknell. Fi'n credu mae rhaid i Cracknell dod mewn, fel big hitter. Wrth gwrs, mae Loegr yn dda yn cario'r bêl, ond mae Ffrainc yn well unwaith eto, llawer fwy pwerus a fwy peryglus. So mae rhaid cael rhyw stop yna i wneud job. Y dyn caled, Wainwright, byddwn ni'n surprised pe bai yn mynd gyda man open side. A i fod yn ollol honest, it's a bit of flip the coin pwy chi'n rhoi McLeod neu man, achos mae man yn rhoi mwy... Maen nhw'n defnyddio man yn y lein llawer fwy na McLeod. Ac felly mae'n rhoi rhywfaint i ni fan'na. Dyw ddim yn gallu cario yn effeithiol fel McLeod. Nid bod McLeod yn cario'r trwm iawn, ond chymod oedd McLeod mas ar yr edge, chymod fel person unwaith. Ond fi'n gweld falle yn defnyddio a cadw ffydd mewn man am yr elfen y llinell, really. Achos mae'n defnyddiol. A mae'n threat, fel line-out option. So os ych chi'n rhoi, dyw Cracknell ddim cystal yn y line-out, so os ych chi'n rhoi Cracknell am y Cloud yna, sydyn, chi'n pwtogi faint o threats mae'r gwrthwynebwyr yn mynd i gweld yn y line. So dyna beth byddwn ni'n neud yn y back row. Beth byddai ti'n neud yn y rengol? Byddai siŵr o fod meddwl gyda Rhys Davies 6, probably Josh McLeod 7 ar yn Wainwright 8 yw ban fi, ond hefyd fi yn cytuno bydd angen rhywun fel Cracknell. Yn sicr, fi'n meddwl falle bydd werth cael rhywun fel Botham ar y fainc. Meddwl mae Harry Deeb yn chwaraewr really dda, ond i fi'n gweld fel chwaraewr sy'n naill ai ddechrau neu just ddim yn y 13. Oherwydd mae'n proper fetcher 7. Mae gyda bach o fel that dog in him, ond fi just meddwl gyda ble mae Cymru nawr, gyda fel boys, ni eisiau boys mwy trwm i dod off y fainc yn wedyn os yn gweld tîm Ffrainc ar hyn o bryd. Gyda fel Miath a Flamon yn dod off y fainc. Mae'n mynd i fod, os ni rhywsut mewn y gêm gyda 20 munud i fynd, bydd ni angen dod â boys sy'n gallu stopio boys fel na. A granted, mae Harry Deeb's sicr lan am hwnna, ond fi'n meddwl mae
bron werth mwy ar y fainc o gael chwaraewyr sy'n bron gallu chwarae draws rhengol. Yeah. I fi, mae'n bach yn toss-up o byddai'n gallu weld werth dechrau Harry Deeves yn sicr mewn gemau i ddod yn y pen campwriaeth. Ond fi'n meddwl na i fynd Rhys Davies 6, McLeod 7 a Wainwright 8. Pan ni'n edrych ar yr dominant carries a gain line success, mae un o'r na i ddangos chi neu rannu gyda ti yr ystadegau gyda chwaraewyr yng Nghymru a sydd ar gael i Gymru. Just y chwaraewyr sydd yng Nghymru. A gesiwch pwy yw'r ail reng sydd gyda'r fwyaf o gainline success fel cariwr gyda'r bêl yn ei ddwylo. Yr ail reng gorau i cario'r bêl yng Nghymru. Sydd yn chwarae yng Nghymru? Neu... Chwarae yng Nghymru hyd yn hyn, Hugh Sutton. Oh, wow, okay. So mae Hugh Sutton gyda gainline success o 67%, a mae gyda dominant carries percentage o 60. A wedyn mae Ryan Smith, yn amlwg dwi ddim yn gymwys i ware, a wedyn y drydydd, mae hwnna'n dominant carries. So mae dominant carries, percentages, Hugh Sutton 60%. Ryan Smith 36% yn ail. So mae Hugh Sutton yn bell o flaen. Unrhyw'n arall o ran dominant carries, ac yn drydydd yw Rhys Davies 33%. Wedyn gainline successes, mae ti Hugh Sutton, wedyn Matthew Screech. Wedyn mae dyn ni 3 person sydd ddim yn gymwys i Gymru, Ryan Smith, Max Douglas, Josh McNally. Wedyn Adam Beard wedyn, chwarae mas yn Ffrainc, ond fi'n credu mae cynnwys i ystadegau fe dros Cymru. Seb Davies, Ben Carter, Daf Jenkins, George Knott, Sam Lowsey, wedyn Jake Ball. So mae Jake Ball gyda dim ond 39% o gainline success o'n cario. A mae yna pobl yn galw amdano fe i ddod nôl mewn i tîm Cymru. Mae dominant carries fe 12%. So, ystadegau Jake Ball ddim yn uchel. Freddie Thomas, 37% gainline success. A wedyn 25% dominant carries. Falle bydd Freddie Thomas nôl mewn, mae anaf y gêm gyntaf, falle bydd yn cael ei cynnwys, fi ddim yn gwybod, ond mae jyst yn dangos i chi fyna bod dim gyfoeth gyda ni o ran ail reng sy'n cario yn effeithiol ac yn gryf. Gan ystyried beth yw effeithiolrwydd pobl fel Chesham a Gitoji, a fel ni'n dweud Oradwr a Olifon. Mae boys yn lefel arall. A welson ni hwnna, Ffrainc yn erbyn Iwerddon. Lle nath nhw'n edrych, nhw'n neud i gwyddel i edrych fel plentyn bach. Game arall. Felly, dyna'r pac. Beth chi'n meddwl? Halfbacks, Thomas Williams. Fi'n credu ni'n gallu cytuno bod Thomas Williams yn dechrau i Gymru. Beth am y maswr? Byddech chi'n cadw gyda Dan Edwards neu newid bod Costello nôl yn ffit? Byddai'n cadw at Dan Edwards herwydd i'n meddwl yn gallu dadle bod Dan Edwards bron yr incumbent rhif 10. A does ddim werth ar hyn o bryd newid hwnna. Fi'n meddwl falle bydd County Costello rhywbryd, ond ar hyn o bryd fi'n meddwl just cadw e fel ma'n naw. Beth chi'n meddwl? Cadw Dan Edwards, ond nhw'n yn siomedig bod nhw ddim wedi dewis Costello ar y fainc yn Twickenham, achos Edward Costello yn ifanc, erbyn nawr, mae dal yn... Mae anafiadau wedi effeithio fe, ond mae yn dyn eitha profiadol, mae wedi chwarae yn Leicester Tigers, mae wedi dod nôl, mae wedi bod yn dda iawn gyda Scarlets ar ôl yr anaf yn yr Hydref. A o'n i'n gallu gweld bod y Scarlets wedi colli fe yn y gemau Derby, a maen nhw ar ei gorau pan mae fe'n chwarae ac yn dechrau.
A ni gwelson ni hwnna yn gemau Ewrop y Scarlets. So ni siomedig bod e ddim o leiaf ar y mainc. Dan Edwards, chymod, fe yw'r prosiect, a mae ceiling fe yn uchel iawn, a fi'n credu mae rhaid i nhw rhoi cyfle iddo fe. Y peth triennus rili yw bod dim rhywun just i fas fel Roberts neu Davies neu chymod, rhywun sydd yn brofiadol wrth i ymyle, neu Hadley Parks, wrth gwrs. Rhywun fel yna. Beth am y canolwyr de? Beth byddwch chi'n neud? Wel, fi wedi sôn yn gynharach, mae elfen o fi yn meddwl falle os mae'n werth. Fi'n meddwl mae Ben Thomas yn chwaraewr really dda, a wedi dangos fe i Gydydd, ond mae gymaint o sôn am, mae gymaint o fel pwysau arno fe ar hyn o bryd. Falle mae'n werth rhoi rhywun fel Joe Hawkins mewn, fel rhif 12, sy'n... Maen nhw'n chwaraewyr debyg i raddau, ond maen nhw'n chwaraewyr wahanol, a fi'n meddwl mae jyst yn cynnig rhywbeth arall. A when fi'n meddwl cadw at Eddie James, rhif 13, beth chi'n meddwl? Dwi'n yn bersonol byddwn ni'n mynd James 12, Watkin 13. Yeah. Right, dyna beth byddwn ni'n neud. Dyw hwnna ddim yn mynd i digwydd. So nhw'n mynd i aberth i'r stael ar ôl un gêm, jyst achos bod pethau wedi mynd yn anghywir. So maen nhw'n mynd i calw ball player 12. Yn bersonol byddwn ni'n mynd gyda Hawkins. Dwi'n hoff iawn ohono fe. Mae'n dweud lot bod Nigel Davies wedi dod yn ôl i Scarlets, a mae fe wedi mynd syth i 12. Falle bod yn ironic bod Costro nôl o ddiar i anna fe, ond dyna lle mae fe ar ei gorau. Mae'n pasio'n dda, mae'n cicio'n dda, mae'n cario, mae'n taclo. Yr unig peth byddwn ni'n dweud am Hawkins yw, odi digon o gymeriad i fod 12 na yn test rugby. Mae angen i chi fod bach yn arrogant, mae angen i chi fod bach yn agresif, mae angen i chi fod bach o alpha male. A ni falle ddim wedi gweld hwnna gan Hawkins eto. Yn sicr wnaethon ni ddim gweld yn y gweilch. Kieran Williams yn cadw fe mas. Yn amlwg oedd Gatland a Pifac yn hoffi fe, a nath chwarae dros Cymru cyn iddo fe cael ei le yn gyfan gwbl yn y gweilch. Nath ddim digwydd cweit iddo fe yn Exeter, ond dyna'i safle fe fi'n credu. A pe bai ni'n gallu gweld fe yn bach fwy hyderus, yn gwthio hunan i'r blaen. Fel wedys i, bach mwy o alpha male yn dod mas. Fi'n credu bod yn gallu bod yn chwaraewr special iawn. Byddwn ni'n... Os oedd rhaid ni wario ball player, byddwn ni'n wario fe. Ac os chi'n wario fe fyna, fi'n credu mae rhaid i chi cadw Eddie James. Dyw Eddie James ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir. Hoff iawn o Owen Watkin, a chymod, mae rhaid i Cymru amddiffyn yn well, a fi'n credu os oedd yn y tîm byddwn ni yn amddiffyn yn well, ond chi'n colli rhywfaint o attacking edge na, yn enwedig yn y Sianeli eang na, lle mae Eddie James yn cwlffyn o foi, yn gyflym, ac yn real handful. So fi'n cytuno gyda ti, Hawkins a James. Ddim yn siŵr os mae hwnna'n mynd i ddigwydd, ond fi'n cytuno gyda ti, dyna beth dylse ddigwydd. Beth am y tri all? So ban fi yw, fi'n meddwl cadw Josh Adams am y profiad, a wedyn hefyd ni wedi sôn am bod Rhys Sam wedi chwarae'n dda. Ban fi yw cael Mason Grady, rhif 14, a falle mae hwnna'n fi dangos tuedd Caerdydd, ond fi'n meddwl mae diffyg boys mawr yn Carfan Cymru, a fi'n meddwl mae angen, mae Mason Grady'n fel 6'5", fi'n meddwl, a bron fel just gweld os mae'n gweithio. Mae wedi bod mas gyda Anaf am spel, a dim ond jyst i dod nôl, fi'n meddwl, just ar ôl y Hydref. Ond fi'n meddwl mae angen weld os mae'n bwy mor fawr, a mae falle pethau bod e ddim yn digon. Ban fi yw yn sicr i Gydydd, fi'n meddwl mae'n canolor, ond sa'n disgwyl fe chwarae yn y canol i Cymru reit nawr. Ond fi'n credu
just cael bwy mawr fyna i roi fach o bwysau, ond fel fi'n dweud nawr, fi yn cofio bod BA Barry yn chwarae, so mae hwnna'n mynd i fod falle yn gêm anodd i taflu rhywun fel Brady mewn i. Bych chi'n meddwl? Am y reswm bod BA yn mynd i fod yna, a ddim cweith yn sy'n ble bydd Grady yn dod ymlaen, neu chwyth neu dde, ond bydd rhaid fe bod yn barod i wneud y ddau. O bosib, byddwn ni oherwydd natur amddiffyn ar yr asgell yn erbyn rhywun fel BA, byddwn ni'n mynd am mi. Just am yr ystwythder a'r gallu i marcio a darllen y chwarae. Gan gofio bod bron o bod pawb yn y byd yn stryglo gyda BA anyway. So, fi'n credu maen nhw'n mynd i cadw Ellis mi. Dwi'n credu bod Tommy Rogers yn neud unbeth yn anghywir. Hat-trick yn erbyn, a hat-trick dal, hat-trick Tommy Rogers yn erbyn yr All Blacks yn well a hat-trick Arundel yn erbyn ni. Ond fi'n credu maen nhw'n mynd i mynd am mi, ond byddwn ni'n bendant yn ystyried rhywun arall. O'n i bach yn siomedig. Fi yn licio y ffordd mae fe'n ymosod mi, a mae fe'n dda iawn yn yr awyr. A ni'n gallu cael mwy allan o fe os ni'n gallu cicio'n gywir iddo fe. Ond o'n i yn siomedig gyda'i amddiffyn. O'n i'n meddwl o bryd o gilydd, lunging desperate tackles, ond weithiau mae rhaid i chi roi rhywbeth mewn i tackle yn ytrach na just grabo. A byddai well i fi gweld rhywun fwy gorfforol fel Max Llewellyn neu Mason Grady neu y boes mawr ar yr asgell sydd yn gallu rhoi rhywfaint mwy o'r gêm gorfforol, a hefyd mae'n datganiad i ddweud dyma beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i fod yn gorfforol yn erbyn chi. So, byddwn ni'n mynd gyda, fel ti'n dweud, mynd gyda Adams fel person profiadol, Zamet 15 a Mason Grady neu Tommy Rogers fanna. Ond fi yn gweld bod nhw'n mynd i cadw mi am cysondeb nhw hefyd. Felly dyna fe. Wel, pob lwc i Gymru. Fi'n credu maen nhw angen bendant. A fi'n credu os ni'n gallu gwella elfennau o ardaloedd fel yr amddiffyn, y disgyblaeth, mae yna rhywfaint o obaith, a fi'n credu bod, fel ti'n dweud, adeiladu mewn i'r tournament, achos fi'n credu bod yr Alban mor dda â ni, a dwi ddim yn gweld nhw'n curo Lloegr. Bod byddai'n cefnogi nhw yn amlwg, ond dwi ddim yn gweld nhw, fi'n credu bod nhw yn gweithygu ac yn gwneiddio, ac yn dod i diwedd i oes nhw fel petai. Peth truenus yw bod rhaid i ni ceisio darganfod rhywfaint o ffom a cryfder mwyn cael gap rhywfaint. Cytuno. Felly dyna fe am y tro, a fel wedys i, dyn dwl yn y cell cosp. Falle tro nesaf, gewn ni 2 dyn arall yn y cell cosp i wneud rhif 4 y rhif hyd, fel oedd e penwythnos diwethaf. Felly, joio'r penwythnos, Andrew, a fi gobeithio newn ni cwrdd wythnos nesaf gyda rhywfaint mwy o bositifrwydd a rhywbeth i ddathlu. Yn sicr. Diolch, Daf. Diolch yn fawr. Nos wrth dda.